Halo teman-teman, Bapak Haji berada di perumahan Warumah. Itu banyak sekali anak-anak yang main apa ini? Tukar di sana sama Zoya. Zoya penjualnya. Ayo tukar sama uangnya di situ, tukar koinnya. Ya, ini lagi masih main-main mereka. Ada cewek cantik. Siapa namanya? Siapa namanya? Tidak apa-apa, nanti masuk YouTube. Nah, ayo Zoya, ya ambilkan dong. Anam. Oke.